بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loi onorar muúntu házir ói giyé. Tóile mor báiyain, kissú zoruri hotá, lazimi hotá, añárar tokdir añárattú kúla foribó de híyan, añárar tokdiror fáisala añárattú lowa foribó de híyan, añárar kamiyabiré añára dase sínat búkot bazái loi fariyúm de híyanor babote dase kissú hotá hoiyúm buli onorar muúntu házir óiyi. Honókkan bec kom faile onora maf gorí diba buli acá gorá zar. Tóile kissú báiyain dase ór ói giyé de yá, óit fare héçe kissú bóinain ór ói giyé goi. Lekin ehón ór ói giyé de hon hotár uore buli hoilé, añárattú lidar nái, héen hoiyaré ór ói giyé de yá. Toi ór ói giyé de báiyain hítarar silsilar mazé kissú hotá hoiyúm de yá. Aiyó ekkana onora fúni só beggúne. Fúniyaré honó kamiyabir rasta kúli fari né, sai mor báiyain. Tóile ze báiyainúne, ze bóinainúne onora eén hoóra, añárattú uggúa lidar nái de yá, toi añárar honó mosola hól gorí nofarí de yá. Héen ze báiyainúne hoór, onoráre mui hoitó sómot de ki buli hoilé, ekkán sual goróm de yá onorattú yá. Toi lidar haré hoó? Lidar mani ki? Lidar mani gas né honó? Lidar mani dase ekkán gór né honó? Lidar mani ekkán fara né honó? Lidar mani dase kina hodúkkun kéti holar dóilla honó, kétbari né honó? Ar lidar mani dase kina honó gari gúrar dóilla né honó? Filen wagaira, jaház wagaira, lidar mani honó héen né honó? Tóile mor báiyain, ekkán sual foida ódde, hoó de añárattú lidar nái. Tóile lidar mani bagiza dóro, uggúa añárattú bagiza nái héen ódde né? Ekkán jaház dóro, yá ekkán gari dóro, yá ekkán filen dóro. Tóile añárattú ekkán filen, jaház, gari nái de né? Lidar mani ekkán dec, yá ekkán fara, yá ekkán cóor héen dóro. Toi añárattú cóor, fara, dec nái de né? Lidar mani gas né honó mor? Tóile añárattú uggúa dhoóñr gas nái héen ódde. Taib. Ehón lidar haré hoó foribó? Ki lidar tuáñre hoó foribó de, náki moré hoó? Hotá gom gorí buzíbar hotá mor báiyain, añára zehón ór ói giyé goi, ela ór manúic, fool manúic, zalla nái bóle talla mezbainnar barit nái. Hoó de alda duaror keér, hoó de goruye no há. Hoó, sañra zaiyaré duñri duré zai, sañra zaiyaré bo, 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 bo hoó di agi tagiyaré leder feder gorí háilla fede górot aiyé. Ó alda duaror keér goruye no há de eri. Tóile zibá górot nili motor héra asé, híin ze há dóijje híte fet bóri mecmece ói aiccé. Zibá búm gorí atikká duñr diyaré baár mikká giyé goi, les tes tuliyaré agi tagi leder feder óiye. Sañrár mazé duñr diyé, sañrá híbaye héçe hái kessú no fai, háilla fede górot aiccé. Ehón añára fú fú gorur mesalot fori giyé goi. Alda duaror keér, óde goruye no há. Ó babbái, óde háilla feder ói giyé goi, honó insáf sára, honó kamiyabir rasta sára, honó ekkán añárar izzot sára, man somman sára, añára dase hoçé man giyé goi, hoçé izzot giyé goi, hoçé kamiyabi giyé goi, hoçé dec giyé goi, egana guccí giyé goi, tamam ciz hótom óiyaré añára zeró boni giyé goi. Kiyólla? Ó alda duaror keér goruye no hoó zoriya. Mesal híyan ó. Añára Ruáingga surú seggár mazé héndilla ekkán mesal di hoó, hoó de alda duaror keér goruye no há. Ó mor báiyain, ehón hotá híyan aiccé e thaimor uore. Tóile aiyó, ela lidar zodi eén ódde óile kiyólla yá, añára mani loiyum no. Cúndor gorí kout thai findíyaré, feéne teéne findíyaré, dase ki nam hoó, decé decé zodi duñredde óile, añárar mora fothogi zodi cúndor gorí besiyaré, te dase oinno oinno NGO ókkolottí, oinno oinno unit ókkolottí, oinno oinno decótti añza añza kuthí kuthí thiañ hamai loiyaré, tar bou fuaindór femlir mazé te dase ki nam hoó, héndilla dase bíça bári zuradde óile, decé decé gór duar zuradde óile, decé decé dase ki nam hoó, decór dase nesenoti zuradde óile, tóile mor báiyain, añára híbaré lidar hoitam né? Lidar hoó de íba gasór dóilla no ódde óile, decór dóilla, farar dóilla no ódde óile, kéti holar dóilla no ódde óile, lidar hoó de íba onora kuthar de thai, thai tákile, coracori tó kissú no manedde óile, nicá zená híin ó kissú no sinedde óile, tóile háram halal ó no sinedde óile, decé decé duñriyaré nizor koumor mora fothó besi besiyaré hát delodde óile, tóile koumor bútore aró fitna am gorí dedde óile, házoinna minna fathi banar bili hoói hoóiyaré, hítare añára lidar hoitám né? Lidar taré hoitám né? Ar lidar hoóde íba ki asmanottí lama foredde né yá? Ehón asmanottí lamaiyaré lidar íba hone dibou? Asmanottí lamaiyaré lidar héndilla honómikká diyé dé asé né? Nái mor báiyain, mati aiccó ká. Tóu lidar íba asmanottí yó lamai nodedde óile, tóile de asé ki nam hoó, tuñí yó zibáre lidar manór, híba yó zudi koum besoiya, Yuhúd Nosárar dalal tabbe ódde óile, koumoré mari hoóiya ódde óile, ehón tuñí lidar ar haré hoitó soódde? Kanun mozin, Kuran hádisor koul mutafe, duniyair kanun mutafe lidar haré hoó za? Lidaror laik honnúa? Zibáye nizor zindigir izzotoré, kúciré, nizor aic aramoré, nizor dhon sombotiré, nizor thiañ fuicáre, nizor tamam cisoré kurbani diyaré, zeçé nizor koumoré hótom gorí féle ducmone, héçe góli zibáye larái goré, zibáye difá goré, híbare zudi tuñí lidar mani noloódde óile, tuáñttún aró gumorá aró asé né? Zibáye tamam duniyair lozzotoré, kúciré, mozaré hótom gorí diyaré, zeçé nizor koumoré hótom gorí féle ducmone, hé ducmonor mukabelar mazé, hé dec híanot góliyaré, zibáye hátiyar hañdót loi ducmon híinoré cáça cáçai mare. Lidar híbaré zudi tuáñra lidar hoói mani noloódde óile, tuñí aldar duarar ker goruye nahá hoódde hé goru híbattún aró bor goru suda no? Mor báiyain, doró hotá hoó nozaibou. Tóile mor báiyain, añára demakor mazé goruye faihána gorí di félaiyé. Gorur faihána íba añára zudi demakottú dúne félaidde óile, zindigi bór hádde 1400 decór ceñçor bari hár mazé, e ceñçor tole óiyaré añára meçir tole zaiyum ói, mor báiyain. Kende? Lidar haré mana foribóu? Lidar hoói haré gosí luwa foribóu? Lidar honnúa? Hotá hían zudi añára buzí loiyaré, demakot gólai, sínat gólaiyaré zudi hé motafe añára janmal kurbani nogorídde óile, hé motafe añára lidar híbar sáiyar tole noóidde óile, hé motafe añára lidar híbaré añára gosí mani noloidde óile, gosí noloidde óile, hádde 14 decór latir tole ói, ceñçor bari hár mazé meçir tole zagói foribóu mor báiyain. Kiyólla? Ó aldar duarar ker goruye nahá, demakor mazé goruye ági diyaré hosora ógiyoi dé, hosora demake sóiyi yíanoré ar mani loi nofarédde uwá. Tóntolla mor báiyain, meérbani goríyaré, onorá añárattú lidar nái hotá híba nohoibá. Hóde baáre hóde lobi goré laibó híya gom ar uríya. Tuñí lobi 50,000 bosór goijjó, 50 bosór goijjó. Tuáñr hotá hone fúinne? Tuáñre Ruáingga bili hoói mani hone loil? Tuáñre Ruáingga bili hoói sinnil hone? 50 bosór tuñí fonná foriyaré, baade 50 bosór decé decé doroza baijjaiyó de, tuáñr hotá hone fúinne, tuáñre hone sinne, tuáñre hone dikké? Tuñí ki gorí faijjó? Kessú gorí nofaró. Toi yá hóde lobi goríya laibó, baáre hóde duñroiya laibó, héen ze hoór híte uggúa dhoóñr maruiya. Ó foóir miskine duwá uggúa thiañ dedde, nizor decólla, koumolla, dinolla, híta híin uddúa mari di félaibólla saádde yá. Toi tuáñr lobi hone goríbou? Allaye goríbou. Tuñí zettór mazé man kaana lillah, kaana lillahi. Tuñí zettór mazé Allalla ói zaibá goi, Alla tuáñlla ói zaibou goi. Allaye Kuranor mazé hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, man kaana lillah, man kaana lillahi, kaana lillah, kaana lillahi. Ze Allalla ói zaibou goi, Alla bóle talla ói zaibou goi. Man kaana lillah, kaana lillahi. Hotá buzó né mor báiyain? Tóile añára aijjó Allalla ói nofarí. Añára lebói hílla Allalla bílare ham goróiya. Allar muhábbot nái añárattú, Allar Rosúlor muhábbot nái, Allar dinor muhábbot nái. Toi añára lidar hontí mani loiyum? Lidar hontí siniyum? Lidar haré hoó foré de, hé hotá hían añára keéngorí zahér goijjúm? Kiyólla añára hók batel de nosiní, añárar fura jisim nafak gorí félaiyí, háram háiyaré. Tóile háram háiyaré, ente asé fura jisim nafak goijjé de, nafak zubanottí, nafak jisimottí, lidar honnúa mani luwa zaibou né? Lidar honnúa sin foriso faibou né? Lidar Kuran motafe, hádis motafe, kanun motafe, haré hoó foré? Hotá hían te buzí faribou né? Íte moloi goi na? Íte maru? Íte mastor goi na? Íte bor maru? Íte awam goi na? Íte to maru nafak, háramkur. Toóu háramkur foñsaiye lidar mani loi faribó né? Nofaribó mor báiyain. Toóu hóntolla bóli háramkur foñsa ókkolor fisáli noforiyaré, ze morotfuaye liwajhillah, Allalla bóli nizor jan kurbani gorér, mal kurbani gorér, nizor ec aramoré, nizor zindigiré kurbani gorí félaiyé, íba háfezul Kuran, mor báiyain, imam, mor báiyain. Tóile uggúa usol decór, idde asé izzot ola decór, uggúa dhoóñr uggúa elómdar, héen uggúa muttoki mujahéd mumen, híbaré zodi añára lidar mani loiyaré, añára ham gorí nofaridde óile, añára insán né? Ó aldar duarer ker goru no há hoóde, goru híbattún añára dhoóñr bor goru, mor báiyain. Zibáye hoódde ki mor koumoré hótom gorí félaiyé, thal thal furai diyaré, mota mariyaré, mizail mariyaré, gór-duar furai di, mor koumoré furai di félaiyé, mui keén eçé ar boói táim? Mui ar keén ar imamoti gorim, mui keén mal sombotti loi, fuain loi muúnti boói táim? Héen hoói ze morotfua murát goliyaré, háñtiyar hañdót loiyaré, ducmonoré sáñçe sáñçe mariyaré, duniyair muúnti añáráre aní diyé foóror mazé. Héen uggúa muúmenoré añára aijja lidar mani noloidde, lidaror nacúkuriya gorídde, lidar nái héen hoóidde, tóile héen hoódde manúic híinottún añára fajer manúic, fasek manúic, komzur manúic, kanaçi manúic duniyar mazé táibo né mor báiyain? Toóu hóntolla uggúa maiyafuaye yián tíya 6 minit de asé ki nam hoó, eé? 24 sekend hotá hoiló diya, forda loiyaré, e añárar bóin ibáye keén kimoti hotá hoiyé soó. Onorá e maiyafuabár hotá híin ekká fúno, mor báiyain. E maiyafuabár sóçak demak uddúa, e kuttá fídoiya maru ókkol, koumor maru ókkol, Mog Bormá terrorist dalal ókkol ítarattún aiyá. Buijjó né mor báiyain? Toóu hóntolla, ó mor báiyain, añára lidar mani loi, lidar gosí loi añára. Añára lidar híbar sáyar tóle, híbar hátor tóle, híbar icárar bútore añára óiyaré, man kana lillah kana lillahi. Ze Allalla ói zagói, Alla tará ói, tarálla ói zagói. Aró Allah tabarak wa taala ayator mazé hoódde, bismillahir rohmanir rohim, wa iza azamta fatawakkal alallah. Wa iza azamta fatawakkal alallah. Toi mor báiyain, añára zettót azom gorí félaiyum, añára zettót gosí loi félaiyum, yián añár ham, yián añár zindigi, ibá añár lidar kiyamot foijjontolla. Héndilla hoi zettót añára azom gorí félaiyum, baki yián Allar mazé ki gorí di félaibo? Gorí di félaibo, fatawakkal alallah. Hotá há azadi di félaibo mor báiyain. Ín Allar zimma baki yián. Hotá buzó né diya? Tóile añára enda nacúkuriya nogoijjúm. Ze morotfua añárálla buli zol haçer, ze morotfua añárálla buli asé, oin hái añára ager, ze morotfuar sukór faní Arkanor mura mura, ze morotfuar lou Arkanor mura mura, ze morotfuar fura zindigi Arkanor murar mazé nizor koumolla, nizor dinolla, nizor dase ki nam hoó decólla okfá gorí félaiyé, añára híbaré lidar mani loiyé né mor báiyain? Goru suda talot keén bazi gelam ói? Goru suda talot maru ókkolor hotá keén añára fúnir? Háramkur maru ókkole abi zabi hotá hoódde, eé? Te koum besi nofarí, te koumor lou hái nofariyaré, nizor mofat loiyaré, dase nizor gorosi loiyaré, nizor moncá fura gorí nofariyaré, hásorot goríyaré, dase nattefaki hotá hoódde, e fuñdu anaçi ókkolor hotá añára nofúniyo ná? Nizor gorosi motabe, nizor moncá motabe noódde hodún dase moloi namor maru nái né, héndilla mastor namor maru nái né, ar hodún murubbi namor háramkur nái né, héndilla foñsa ókkolor hotá añára nodóriyaré, ze morotfua ek nomboror háfezul Kuran, ze Kuranor borkot loi Allah tabarak wa taala duniyaré baki raikké, hé Kuranor háfez híbar hotá añára maniyó ná? Ze morotfua imam, eé? Imam híbar hotá añára mani loiyó ná? Ze morotfua ekkán akéri duniyar kimoti decór uggúa dhoóñr uggúa elómdar, eé, dhigiri wala, híbar hotá añára mani loiyó ná? Ze morotfuaye tamam zindigir kúciré, lozzotoré, edde asé izzotoré hótom gorí diyaré, tuáñlla añálla buliyaré, mura mura goríyaré, aijja lou dháler, aijja sukór faní felar, aijja fura zindigiré tobá borbad gorér. Añára híbaré lidar mani noloiyaré, gundaré lidar mani loiyaré añárar kamiyabi hásel óibo né? Decé decé duñredde gunda, córabi, zenákur, foñsa, anaçi, eé? Íte nuás fori zane né, kerá zane né, auzubillah, bismillah zane né? Kessú nozane. Kuran hádis te mane né, sine né? Kessú nozane. Añára 50, 60 bosór, 80 bosór ken endilla goru suda talar mazé uite fori táiyaré, nizor zindigi maçal goillám de goillám, nizor ahál nosolor zindigi uddá kiyólla añára maçal gorí felair mor báiyain? E goru suda talot ken bazi gelam ói? Aijjó hodún goru suda ókkole hoóde, hoóde añárattú leidar nái. Hoó, leidar tor góror bútore goille gái, tor sínar bútore leidar goille gái. Fura duniyaiye mani loiye, fura duniyaiye gosí loiye. Eé, Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief, janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah. Tóile íba fura koumor president, fura duniyair uggúa leader, fura duniyair uggúa dase, fura din Islamor uggúa mujahed. Eé, eto boro uggúa híra tuñí faiyaré, híra híbar izzot nogoródde, híra híbare tuñí mani noloódde, gosí noloódde. Tuáñttún aró beakkol duniyar mazé aró táibo né? Tuáñttún aró nacukur aró táibo né? Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé ki hoór? Bismillahir Rahmanir Rahim. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Hén hoódde né mor báiyain? Ze niyamot tuáñre diyí, niyamotor cúkuriya goille, aññí tuáñrare niyamot baçái diyum. Zodi ze niyamot tuáñrare diyí, hé niyamotor zodi nacúkuriya goródde óile, niyamot sín aññí harái loi félaiyaré, hári loi félaiyaré, dorodná azabor mazé mubtala gorí diyum. Hén hoódde né mor báiyain? Yá ki, añára niyamotor cúkuriya gorí, añára azom gorí félai, añára Allallá ói zaigói. من كان لله كان لله. Ze Allallá ói zaigói, Allah tallá ói zaigói. Ó Allah, añára tor dorbaror mazé tollá bili Allah, añár jan kurban, añár mal kurban, añár fura zindigi tollá bili de okfá di félaiyí. Hén hoiyére añára toiyar ói zaiyí né mor báiyain? Leidaror sáyattú loiyaré, leidaror hátottú loiyaré, leidaror nozoror bútore aiyaré, leidaror sínar bútore goliyaré, añára dase ki nam hoó tokbir fori foriyaré, muúmikká zaiyé né mor báiyain, matát kofón bandiyaré. Yá ki? Aijjó zodi cíng mari de óile, aijjó bekuf ókkolor hotá loiyaré, moncá fura goróiya ókkol, nizor gorósi goróiya ókkol, nizor gorósi loiyaré hotá hoóiya ókkol, nizor moncá fura goróiya ókkol, bekuf ókkol, háñzoinna minna fathi goróiya maru ókkolor, héinla foñsa maincór dase ki nam hoó, cokkoror mazé, foñsa maincór felainor mazé, uñíte fori táiyaré añára zindigi kiyólla maçal gorír mor báiyain? Suk kúlo na, demak kúlo na, zuban kúlo na, himmot bañdí félo na mor báiyain? Héinla foñsa gola maincé rifújir mazé aiyaré honó hotá hoódde óile, cáçai dóri onorá dase ki nam hoó tin bañdí félo na mor báiyain? Allah ek, Rosul ek, ó mor báiyain, añára Allar din motabek, Kuran motabek, hádis motabek amol goríyo na? Ze añárálla bili lou dháler, ze añárálla bili gám dháler, ze añárálla bili sukór faní dháler, ze añárálla bili fura zindigiré ofá gorí félaiyé, añárar kamiyabi loi dibollá. Aijja zibár mehénnotor zoriya fura duniyaittú suk kúlliye, fura duniyaiye de Ruáingga hoi mani loiyé, fura duniyaiye Ruáingga bili hoiyaré sukór faní félar, fura duniyaiye Ruáinggar hók Arkan bili hoiyaré, dase fáisala di félaiyé, fura duniyaiye Ruáinggar jenosaid goijjé, Mog Bormá terroriste, héen hoi fáisala di félaiyé. Aijja hé lidar híbare zodi añára mani no loi de óile, añárattún añára naforman bekuf manúic, anaçi manúic duniyar mazé táibo né mor báiyain? Kuranor ayat motabek añára nacúkuriya gorí de noó né? Tohón tolla mor báiyain, Allaye niyamot sín hári loi no félaite, añára niyamotor cúkuriya gorí, aññí acá gorí de, onora Kuran hádis motabek, Kuran hádisor koul motabek, onora dase ki nam hoó, añárar amire muhtaram, añárar amirul muminin, fura duniyar muminor dase lidar, fura duniyar muminor dase ki nam hoó amir, janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, ibáre añára dase fura koumor lidar mani loi, fura koumor murubbi mani loi, fura koumor dase matár tas mani loiyaré, fura koumor añára dilor holizar thukra mani loiyaré, añára dase híbar sáyattú loiyaré, híbar icára motabek añára janmal kurbani goríyaré, añára dase ki nam hoó, añára ducmon Mog Bormá terroristoré cáçai nizaiyé mor báiyain, becá beci kamiyabit tákiyum. Jaza.